Tere hommikust, kell on 6:59 ja praegu on pühapäev ja meil on vaba päev, nii et ma ootan vanitoa. Mina olen tänane autojuht ja ma ise lubasin endale, et ma ealeski sõidasin Ameerikas. Aga võt, nüüd ma olen Airise autos, tal on Toyota, ma ei tea, mis Toyota, igas see sugi nulli auto. Ma ootan, et nad läksid panka praegu, nii et... Väga kift on sõita, mulle meeldib. Nii et me sai just pühapäevane miiting läbi ja me käisime Mehiko söögikohas söömas. Ja nüüd me lähmegi koju. Nii ongi päev läbi. Lähme hakkeliha kasset tegema Kristeliga. Meil on juba poes käidnud, jõudsime hommikul juba ära käia. 8:30 lööris meil järgi, pandi mind rooli ja sõike päev ongi, väga tore päev oli. Aga tahaks ujuma minna, nii palav on. Aga... Jaa, see ongi. Nii. Ja viile koos. Parim kord tuli kooli, jah? Meie teeme täna... Eesti hokkliha kostet! Üllatame ameeriklasi meie kostmega. Ütle, kas meil pole mitte ära vist. Ja paistab, kuidas neile mõitsed. Ja magustoiduks on meile maasikaid ja jäätis. Nii et hea õhtuseks tuleb. Kristel teeb kartuliputtulu! Kartuliputtulu! Appukord! Ma ei tea, kas usakatel on appukord. Ja vaadake neid perfektseid maasikaid. Nagu... Nii perfektne. Ja need on USA maasikas ka veel. No mida veel? Kus me just tulime? Ujuma! Jaa! Nii vappa oli! Kes siin on? Nii vappa! Peaaegu täpselt veerand neli ja me jõudsime koju. Ja nüüd me sorteerime pesu, mis me täna hommikul panime. Nii et meil on siin segadus veidikene. Ja siis me... Värvime Kristeli juuksed ära. Ah jaa. Ja siis... Sõime torti. Oh, pidingi vaatama, kas huvitav. David sõi meie torti. Ja siis... Mida veel? See õhtul teeme kartuli vormi. Ja siis lihtsalt lebotame. Nagu rohkem midagi muud ei tahagi teha, kui lihtsalt olla. Lihtsalt. Netitada ja... Ah, ma pean blogi kirjutama. Muidugi, jah. Ja selline päev meil oligi, meil oli nii lohe päev, on ju Kristel? Jaa. Täiega äge. Me laulisime kesaaiast seal veesees, oli nii vappa. Ja siis poised näitasid, mis hüppeid nad oskavad teha ja asja vaffa oli ja... Nii et jah, väga tore päev oli. Tulime bowlingusse. Jaa! Oi, punane, ikka punane või roosa. Mul on ka ilus kombo, suurepärane. Nii, ütle salaloits. Siis oleks paariks päevaks kodust ära. Vaadake, mida te jättis meile. The milk. Is in the fridge. Kas ma olen nüüd? Ma saakin, et juba on tema. Ja võtsin sulle ja tahabki sulle sulle. Nii arvaski. Me poes ja lähme koju suurde kiile kotsidega lalalalala. Ootan sulle. See on ju Eesti toit, miks ma ei peaks seda sööma, kui ta ise ei söö seda. Toi, aga ma pihta, Kristelitas ka, et ta või sööma, nii et. Mis meil täna menüüs on? Tutvusta meile. Siis ja kanapaste. No vaadake, milline kokk Kristel on. Mitmes meie õhtusöök, mida me teeme? Kas on? Kui on see teine? Teine jah, siis üks päev, üks õhtu, pühapäev, jah, ja nüüd me teeme siis selle kartuli vormi ära. Jah, ongi valmis.
meie kotletid ja ahjukartul. Nii et meil on kõud nii tühjad. Introduce my new friend in Utah. Hello, hi. Mis me teeme siis praegu täna? Seal on šokolaadi nüübikesed sees ja mina koorin õuna. Ja meie lõptulemus ongi siin. Õuna koor. Lõunad! Me jõudsime siia järve äärde. Oota, nii, mis saada? Eilsed kuugid on siin. Jaa, nii et vaatame, kuidas teistele maitseb. Niit veel vujuma! Teiega siin siia! Üldse pole excited on ju, üldse pole. Siin ongi meie ujumisko. Meie omad lähevad ees praegu. Praegu inimesed räägivad manageridega ja praegu me lihtsalt ootame ja ootame, mis jutud tulevad. Me tulime võrku mängima ja pärast mängime rahvasse palli. Ja enda praegu nad mängivad. Tere õhtust! Tervitame teid siit USA pere köögist, kus meil täna on jälle. Toiduga ei mängit. Ja mis meil täna menüüs on? Ma ei oski, mis peale nime on. Ma ei oski, mis peale midagi mõtleda. Aga mis sa teed nii? Me teeme. Ma ei tea, mis teeme võisaia. Võileiba. Võisaia! Teeme sandwichi. Sandwichi? Ahaa. Selleks me kasutame. Veel veeta, justu. Jah. Bacon. Väga hea. Ja roast pohusaia ka. Jah, see on tee oma, nii et... Oodame, et ta ei pane tähele ka. Ja kätte lubab meil võtta, nii et pole probleemi selles suhtes. Aga ma tahaksin tänada Kristelit ja ta vanemaid, kes on kasvatanud üles sellise tütre. Sellepärast, et ma kogu aeg aina kokkaks. Mul tuleb tund aega nagu film kokku, kuidas Kristel kokkab aina. Nii et ma olen väga õnnelik selle üle. Nii et ma tahaksingi sind tänada. Aitäh, et sa oled mu roommate. Tahaksin korona tähelda. Selle päeva. Minu väga nõudab, kui siia ikka on. Ikka on, kui sa proovisid. Jah, minu. Minu töön ja nõusi pesta. Ma olen sellega rahul. Ma saan sellega hakkama ja kujutamisega ka. Kujutamisega ka, nii et kõik on super. Täpselt. Teiega. Nii et... Jaa, nii et ma siis hakkan vaatama, kuidas ta teed. Õpin mõned nipid endale ka, nii et jah. Pappa, ütle mõni hea lõpusõna nüüd. Jaa, keer, ma koolitun sõna ise välja.